gallu byw a dwi'n rhedeg cwmni ar enw Blodau. Yn ystod y cyfnod clo, ges i gwasg blodau trwy brosiect Gwyrddni Glantwymyn, a nes i a mam feddwl be allu wneud. Mi oeddwn yn mynd allan lot ac dechrau hel blodau a cychwyn ei gwasgu. Yn ystod y cyfnod clo, fues i allan mwy ac nes i weld mwy o flodau, felly wnaeth y blodau ysbrydoli i wneud rhywbeth efo nhw. Fy hoff flodyn yw llygad y dydd oherwydd bod yn sychu'n dlws. Arnigwch yn chwarae gwmpas i roi mewn fframau a dechrau meddwl am eiriau positif a hapus i godi calon. Dyma ni wedyn yn dechrau creu y fframau, ar ei mam helpu fi i gychwyn tudalen Facebook ac Instagram. A ers hynny, da ni wedi bod yn brysur efo archebion. Unwaith fyddwn ni wedi gwneud digon o elw, dwi'n edrych ymlaen i gael rhoi cyfraniad i'r ysgol. Dwi wedi dysgu mwy am natur y blodau, a dwi wedi dysgu bod yna llawer o flodau i gael, ac hefyd rydych angen sychu nhw yn y ffordd cywir. Mae busnes yn rhedeg yn y gwaith gan bod dad efo ambell i gwmni ac mam yn rhedeg cwmni Cara. Dwi'n hoffi wneud pethau neis i pobl ac hefyd dwi'n hoffi cael negeseuon yn diolch a dwi'n gwneud pobl yn hapus.